Medcan tanit, yac, Medcan. Medcan Bni Sidar luṭa, icna qawm الإخوان، السلام عليكم. المشاهدي وزوار قناة ديماري في الموقع العالمي اليوتيوب. Aneɣ di lferɛiyya, zzat lferɛiyya n Medcan. Bni Sidar luṭa. Ssakinat, yeɛni, Medcan, yak? Tectcan, xmac da teqqan Tectcan. S lɣiyab n ijj n lustadha, yemken ktin-asen ssani taca lmuɛellima, yawin tɣaca imucan nneɣni, yak? Wah, waneɣ lmuɛellima. Waneɣ lmuɛellima, ṣṣɣar ɣaneɣ zi, lmuhim zi 5, umi bda libtida'i, zi 5 di 9 ar 5 di 10. Teṣɣar ca. Ɣaneɣ tlata n lasatida, tlata n lmuɛellimat i ɣaneɣ. Cin ɣaneɣ setta n laqsam. Fehmet? Uca ggin smun demjen القسم الأول أك القسم الثاني. القسم الثالث أك القسم الرابع. القسم الخامس أك القسم السادس. Fehmet? Ggin tlata n lmuɛellimat waha mɛa mara twari, bɣat nqerreb ad tsewwa lmedrasa. Ɣaneɣ tlata n laqsam waha i ɣaneɣ. Wa للذكر waha tuɣa ɣaneɣ rebɛa n laqsam i tuɣa ɣaneɣ d iqdimen, hedmen-ten, arrin ɣaneɣ tlata n laqsam i da ɣarri. Fehmet? Mani nuɛǧeb d wa lickal. Lmuhim, cci ɣaneɣ ṣṣanṭa-wen, d wa d lasas i ɣaneɣ cci. Melmi nejtamaɛ da ninati, nejtamaɛ ṣṣanṭa-wen. Naɛzu-t-awen ɣa dɣa. Sma rxu tgem liḥtijaj s lɣiyab, neccin, xu bac nweḍḍeḥ timesrayin, neccin negga liḥtijaj ɛla asas lɣiyab n ijj n lmuɛellima. Ksin ggin lintiqal ssa i ijj n lmuɛellima. Uca wa ssinex ma s lirada-nnes, ma men ɣir lirada-nnes, neccin mani wa ɣi thim. Lmuhim, kenniw tessam illa tɣayeb ijj n lustadha. Neccin ithimma-neɣ tawen, hada ɣi thimman di lasas. Neccin wa bu lickal, la k liṭar, la k ttaḥed. Tɛezzum imeḥḍan ad ɣan. الله يرحم والديك، مع ذكر أنه أبناء المنطقة ينا wa zdiɣen ca lminṭaqa-ya. Yeɛni wa ǧi wa zdiɣen ca. Ɣasen lɛamal xarij lminṭaqa. Ama imi staɣellen ḍḍerf-a waninati, غياب الآباء, bnadem itegg mamec ixs. Wac mara ɣa nddur Wa iteggen mani rxu d lidara n lmejmuɛa n lferɛiyya, yeɛni ɣi tsemma lidara n nniyaba n ttaɛlim. Xu neccin ntwaṣel ak lmudir, inna-c nec wa ɣari bu ddaxel di manaya. Neccin ntwaṣel kis d amezwa. Sma din lmawarid lbacariya di nniyaba n ttaɛlim. الله يرحم والديك، الله أعلم lmes'ul x manaya. Lmuhim, qa yessen azeǧǧif-nnes, neccin nessawar, neccin naɛzu nbelleɣ ijj n rrisala, neccin ɣaneɣ ijj n lhadaf. Huwa neccin naɛzu nessiweḍ ijj n rrisala, naɛzu nessiweḍ. Wa annahu tawen neccin la yuɛqal ad ɣan di tlata n lmustawayat. Ɛezzun ad demjen laqsam, ad ɛerren, ɛiwaḍ ijj n lmuɛellim ad isɣa ijj n lmustawa, ad isɣa tlata n lmustawayat. Neccin manaya merfuḍ. Neccin naɛzu tawen ad ɣan ɣur-i-nsen nican. La yuɛqal ad yas dayen tin ɣa ḥenǧa ad iɣa ttaḥḍiri ttaniya ttalitha. Ad ɣa ijj n lmustawa, ad tesɣa ijj n lustada, u mɛad, wa ǧi ijj n lmustawa waha, qal ijj n lustada tesɣar setta n lmustawayat. Min di 5 n tsaɛatin. Fehmet? 5 n tsaɛatin tesɣar dayes setta n laqsam. Sma nettat wa zemmar. Nett ijj n lmuɛellima, lianna ɣaneɣ ɛarabi faransi. Ɛarabi faransi. Ad iffeɣ 2 tsaɛatin ssaninati, tlata n laqsam ad ffɣen 2 tsaɛatin xta, ad dduren ɣata. Ad ɛeqben 2 tsaɛatin zi ta, ad dduren ɣata. Wac kbin sakidi, mac ga listifada i ɣa yestafed ṭṭifl waninati, iqqa zi ttaḥḍiri ttalitha. Ḥetta lustada-nni itsemma tegg ijj n lmejhud d ameqqran, walakin itaḥ menni wa. Bra xu, ɛad manaya mewḍuɛ axer. Nni xas tessiwer nettat. Manaya-nni, wenni-nnes nettat, neccin nessawar xmi, nessawar x tawen. Manaya-nni lmejhud-nnes, niɣ tamara-nnes, niɣ tessawar xas nettat, lḥeqq-nnes wenni. Neccin nessawar x lḥeqq-nneɣ, neccin, lḥeqq n tawen-nneɣ. Fehmet? Nec ɣari mmi yeɣra di ttaḥḍiri. Yeɣra k ttaniya k ttalitha. Azɣat. Nefs lmuckil ggina nexta beɛda. Tlata n lmuɛellimat. Ssimren-aneɣ ccher-nni amezwaru, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Jemɛen-aneɣ. Staɣellen lɣiyab-nni ɣac n laba, ɣasen les ḍuruf xaṣṣa kur ijj mani ixeddem. Ijj nnec wa zdiɣeɣ. Tregwaḥ-d bnadem ijj umaḍi simana. Xuṣuṣan rxu di nhar n ljemɛa, ma imi nejtamaɛ ammu, nejtamaɛ di ljemɛa ɣa ljemɛa. Lianna ɣaneɣ ḍḍuruf-nneɣ, ɣaneɣ lɛamal-nneɣ, ntrewwaḥ-d aqa-neɣ meksubin, is neqqar neccin. Fehmet? Les ḍuruf bac neccin, ina cwin intina nḥad nexdem ad nawi min ɣa ɛicen yina. Bac ad nessemɣa, ad nesɣa. Bon, kenniw ujj ixeṣṣ wa txeddmem, ad tebɛem imeḥḍan. Raḥem lwalidin, xu cci bac neqqim wa nxeddem, neqqim ad netbeɛ imeḥḍan. Ɛiwaḍ, umi xet x ijj n lḥeqq. Ṭlab, yeɛni, hay, wa ijj n lḥeqq-nneɣ. Xu ma tɛiw kra, Jalalat Lmalik iṣerreḥ di lxiṭab-nnes muḥarabat lhedr lmadrasi. Xu degga daɣ teggen neccin, كعمال خارج المنطقة. Degga daɣ teggen, yeɛni, tewli ɣana neccin ad nhajar tamurt qaɛ. Ad neffeɣ, ad nḥa nesɣa tawen. Lianna la yuɛqal nec bra ufiɣ ammu lweḍɛiyya yammu, qa teffeɣ, tesɣa tawen di barra. Ad ḥa tecri di tendint. C'est normal. Yeɛni ma ixeṣṣ nec ad iɣa. Ay waḥed n nhar itmenna, texṣa ay waḥed di lḥuḍur. Inas bac txess ad tkemmic ad iɣar. Ijjen kur ijjen ṭṭumuḥ i ɣas. Ijjen yarzu ad iwer d aḍbib, ijjen yarzu ad iwer tin, ijjen marra ṭṭumuḥ, marra ɣaneɣ ṭṭumuḥ di tarwa-nneɣ. Lianna min wa nufi neccin g ixef-nneɣ narzu-t. Qa ccɣer-i ɣ da kksen-ayi da ifadden da. Di lmedrasa-ya kkseɣ da ifadden. Qa mik ssawareɣ بحرقة, lianna kksen-ayi da ifadden, neẓra. Neẓra min wa neẓri, lianna lḥemdu lillah, waxxa da cwayt abrid, qa tuɣa qber tuɣa ɣaneɣ كارثة. Lḥemdu lillah, itḥessen lwaḍɛiyya, walakin narzu ad tḥessen lwaḍɛiyya, itḥessen ḥetta ttaɛlim. Ḥetta tɣuri ad tḥessen, waǧibu, neccin nexs lbinayat, walakin inna cwin ittinin lmeɛqul, llub walu. Llub huwa ttaɛlim, ixeṣṣ-aneɣ ttaɛlim. Ixeṣṣ-aneɣ ad yiri ttaḥsin di ttaɛlim, ttaḥsin di lmuqerrarat. لا يعقل أنه nniɣ-ac bac ac dewreɣ awar-inu, ad nkemmer bu lmewḍuɛ. Aḥenǧar qa di ttaḥḍiri tesɣar-it ak ttalitha. Ttalitha qa teḥtaǧ cwayt lihtimam, teḥtaǧ cwayt lmuraqaba, teḥtaǧ ci ḥaja, fhemt? Ttaḥḍiri qa yallah tesremd ɛad bac ɣa yeqqim ɛad x rkursi ɛad. Qa yallah faqet x yemma-s ɛad. Qa wa yessin beɛd min ɣa yegg. Wac kemma qa lmuɛellim-aya ɣa yiri 3 n deɛqur di ijj n lleḥḍa, g ijj n dqiqt. Wa c'est normal, mamec qa wac ticbu, mi marra min ɣas 100 di 100, neccin narzu lmuɛellim ad tekcem 100 di 100. Fhemt? Xu tani tixmi lmuɛellim-aya farqen-t x setta n lajza. Yeɛni ɣa tekc setta n lajza, qsem-it x setta, yeɛni 100 di 100-nni, qsem-it x setta. Ca cḥar ɣa tekc. Qa ayenni ticci umḥḍar. 5 n tsaɛatin-nni, dak ur iqqar is 2 tsaɛat. Ɛiwaḍ ad tkemmer ar lmuqerrer n ttalitha bac ad teɛqeb ɣar ttaḥḍiri, ad yiri suna ljaras, ffɣen ad ɛerqen. Tiri lmusim ddirasi kku ad yeqḍeɛ. Intaha, intaha. U da c-iniɣ manaya da c-qqaɣ, yeɛni, ku da bnadem ad itabeɛ manaya, ku da bnadem ad itabeɛ manaya. Ad iraḥ ɣaneɣ iḥenǧaren ffɣen ssadisa, ffɣen ɣar ssabiɛa, ɣar ttamina. Ad raḥen ad xzaren lmustawa i x ssawareɣ nec. Ad xzaren lmustawa i x ssawareɣ nec. Ad awin lexbar. L'aɣlabiya n ci tarwa-nneɣ ihekwan ssaniti takwa ssabiɛa ttamina itefrina. Lianna wa ɣas bu, wa yeksi ca ssa. Lmustawa ḍɛif. Lasas n ttaɛlim d wa, d libtida'i. Bac nnaqcu inaya. التعليم في الصغر كالنقش على الحجر. Ad irmed di hemzi, qa mara wa irmid di hemzi, wa izemmar bu ad yestamer. Mara wa irmid di libtida'i, wa izemmar bu ad yestamer di liɛdadi, tin, tin, tin. Fehmtni? Ad yestamer amni naqes di lmustawa ḍɛif. Allah yerḥem lwalidin. Itaqwa ɣar liɛdadi, itṣadam ak lwaqiɛ. Itaf marra lweqt iḍiɛ, taḥas, haba. Qa la yuɛqal annahu madrasa tesgeɛ ɛad waha, wa din ḥedd isqet. Wa ɣaneɣ da tnayen, tlata imḥḍaren da احتياجات خاصة. قدرات العقلية والو. يعني، بنادم، يعني، ميتش غير صالح بتاتا للدراسة. Wenni ixeṣṣ-as lihtimam, ixeṣṣ-as kulci lihtimam. Zi lminbar-a wa tnacadeɣ jamɛiyat ḥuquqiya, niɣ tnacadeɣ inni yeǧǧan x, mamec s-qqan, x الاحتياجات الخاصة، ذوي الاحتياجات الخاصة. Ɣaneɣ da tnayen, yeɛni, mid ac ɣa iniɣ tkaɛfaṣen. Rid ttaɛlim wa qqan, rid tkaɛfaṣen lwalidin-nsen, rid ɛawed tcekkalen ijjen, yeɛni, wa ǧi d ttehdid, innama xucin zi tarwa-nneɣ, fehmtni niɣ lla, neḥtaḍen-iten ak tarwa-nneɣ, walakin inni la yuɛqal ad irin ak tarwa-nneɣ, ixeṣṣ ɣasen tiri ijjen riɛaya xaṣṣa, inni ixeṣṣ ɣasen tiri ijjen riɛaya xaṣṣa, fehmt? Ad ndewwer ɣar lmadrasa-nsen xaṣṣa. Allah yerḥem lwalidin, madrasa xaṣṣa, niɣ lmuhim. Lmuhim narzu ɛla laqal absaṭ lḥuquq, bnadem ad zisent yetmetteɛ. Fehmt? Absaṭ lḥuquq bnadem ad zisent yetmetteɛ. Narzu neccin, wa narzu bu ca n lḥajet tameqqrant, narzu absaṭ lḥuquq-nneɣ neccin huwa ttaɛlim. Narzu tarwa-nneɣ ad ɣar. Wa neɣri ca neccin, narzu ad ɣaren tarwa-nneɣ. Irxu simana wa ɣran imḥḍaren. Simana. Neccin negga liḥtijaja, negg-it mektub ak lmudir. Neḥtejja qa mamec twari d ammu. Ya tɛermem-as. Wa simana-yin yeɛdun, nuz-d niwi-d tarwa-nneɣ, umi netfajaʼ s lxabar-a n lintiqal-a, niwi-d tarwa-nneɣ da niti ɣar lmadrasa, nufa ijj lqism ibellaɛ, nufa tarwa-nneɣ, ini cwin itina narzu hen-demjen di tlata n laqsam. Tnayen n laqsam, hen-demjen di tnayen, wa ǧi di tlata, tnayen n laqsam, ad demjen tlata n lmustawayat. Ccin manaya merfuḍ ɣar. Ucapin ṣaḥ kemmi. Kenwi tuɣa tɛezzum ad ɛedlen, anni nna umbeɛd itsemma s nqas. Allah yerḥem lwalidin. La, neccin tuɣa nbeccar ijjen lxir, tuɣa nsaɛed, lianna neccin nessen illa, matalan, min qqaren nihni. Dinni lxaṣaṣ, ɣaneɣ lxaṣaṣ di l'uṭur, ɣaneɣ tin, ɣaneɣ tin, xu neccin tamesract-nni n lwizara. Wa da yesdexxil ca neccin ɣer ḥedd nneɣnini. Manaya-nni nsen. Neccin nsaɛed di manaya. Nna-c ad ndemj ttaḥḍiri ak ttaniya, ttalitha ak rrabiɛa, lxamisa ak ssadisa. Npinṣa ak usǧif-nneɣ neccin. Marra laba npinṣa ak usǧif-nneɣ, nufa manaya maɛlic. Mayemmi maɛlic, lianna lmustawa lawwal d ttani, taqarub, yeɛni, ccɣel xmi teg lmurajaɛa, wa ǧi bu d lmuckil, yeɛni, wa din bu ca n tta'thir. Walakin bac ad tarnid ttalitha, win as tarnid ssadisa, din ijjen tta'thir. Din ijjen tta'thir, xi imḥḍaren aṭas, a c-iniɣ ṣṣaraḥa, u ɛawed, nec qa ssawareɣ i iwdan qa ssen ḥessan, ad pinṣan ak usǧif-nsen, uca ad xzan. Uca ad qarnen, Ad ssnen manaya ma d rḥeqq, ma wa ǧi bu d rḥeqq. U tani ḥaja ad ɣzan ɛawed imḥḍan ma stafden ca, ma wa stafiden ca. Fehmeḍ aya? Xu kenniw min tetrajam zi lmes'ulin n nniyaba? Neccin netraja ksneɣ ɣer lmuɛellim, ad aɣ-daren lmuɛellim. Wa d rḥeqq i ɣaneɣ, wa narezzu bu ca n ḥajet nneɣni, narezzu manaya, ad ksen lmuɛellim, ad aɣ-daren lmuɛellim, neccin ad nḥa nexdem ccɣer-nneɣ, mac tuɣa nxeddem rebda, nwalef-it. Nihni ad aɣ-daren lmuɛellim, ad nɣa taɛwar. Neqber zi التحضيري الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، trata n lmuɛellimat, maci muckil. Bac ad xawḍen. Walakin bac ad ɛnint trata n lmustawayat. Qa rxu cuf aci-nni ɣ ijj n wawal. Qa xmi qqaɣ hadi tawi yeẓdi Rebbi bnadem, yeɛni tesɣara qa lmuɛellimat, tesɣara trata n lmustawayat wa. Qa lmuɛellimat tesɣara setta n lmustawayat. Wa ǧi bu trata. Qa da tnayen lmuɛellimat wa faransi ɛarabi mac acenni. Lmustawa lɛarabi tesɣara setta n laqsam. Lmustawa lfaransi tesɣara setta n laqsam. Mamec igga lmuɛellim-aya ɣa yeswejden zi teḥḍiri ar ssadisa, teswejed di 5 n tsaɛatin. Wa fekkart nnit. Qa nec ṣafi uḥriɣ, nec aci-nni ṣariḥ, bda yazɣi imtmi. Fehmeḍ neɣ lla? Uca fekkart nnit, bin ṣaɛt akk uzeǧǧif-nwem, uca xzart nnit manaya ma ad yenfeɛ ma wa yenfeɛ. Fehmeḍ? Neccin nniɣ-ac mamec, lḥeqq lmeṭlab-nneɣ, wac kemmreɣ ɣer ɛad, neccin dani nati, nga liḥtijaj-nneɣ, u ǧi liḥtijaj ɛad nmun d laba axer nniyt-nneɣ ɛla asas annahu mayemmi nexs ad nessen. Lianna lmudir d jdid, ɛad wa nessin, wa xaneɣ iɛaref, wa xaneɣ tɛaref, nuzed. Yeɛni beɛda liqaʼ tawaṣul ak lmudir, nessen-it, netɛerref xas, meckur x manaya. Yuzed dani nati, netɛarref zzayes, nemserqa akis, nukc-as lmaṭalib-nneɣ necci. Nukc-as lmaṭalib-nneɣ kda, simana rxu zeggami, nufa wa xaneɣ diri ɣi ḥedd. Yeɛni, ka'anna, yeɛni, ina. Sma ma msewwqin, ǧi qqar-ac ɣani, ka'anna ina wa ɣasen bu laba-nsen, yeɛni, axmi wa si ma yezdusin. Yeɛni, deg daysen nihni, daysen deg mamec xsen. Fehmeḍ neɣ lla? Wa ssineɣ, Allahu aɛlam, man lmes'ul x manaya, wa ssineɣ, wa cḥal wa ssineɣ min yeɛna lmes'ul x manaya, lianna necci lmes'ul i ɣaneɣ dayen tiwaneɣ lḥeqq akis nessiwel d lmudir, lmudir iqqar-ac nec xaṭini. Iwqan nec xaṭini, manaya yuzed ssiha. Yuzed ssiha sidi meqbula mennek, waxxa. Tekkseḍ lmuɛellima, arra-neɣ lmuɛellima. Huwa lmeṭleb i ɣaneɣ necci. Uxu, ma tusim tgim lintiqal. Tgim lintiqal i lmuɛellima. Li-asbab ma, yeɛni ma texs nettat, ma wa ǧi bu nettat, wa nni bac ac-nniɣ ɣa umezwar, neccin wa ɣaneɣ bu ddaxel di mani. Walakin narezzu ad nessen. Narezzu ad nessen, lmuɛellima-ya xmi tekkes. Wa ɣas bu lbadil, yeɛni, ixeṣṣ ad tbeddel, ad tɛawed ci n yijj-nneɣ. Niɣ d nniyaba, niɣ d lmes'ul x manaya, ma wa iteg bu ttaqrir, yeɛni wa iteg bu ttɛwiḍ, ɛawed ma ɣas bu ddirasa ɣa manaya, wa ddrisen xmi ittaxed ca n lqarar, ma ɣas bu ddirasa, qa xmi ittaxed ca n lqarar, teggen-as ddirasa. Wa niɣ lla? Wa, kulci d ddirasa. Tarred. Kulci d ddirasa. Lianna ra dinna d iwdan. Wa ǧi bu inni umi tiwid lmuɛellima-nni d iwdan, neccin, Allahu aɛlam. La, mara yamenni wa ssineɣ. Mara din lmuwaṭana-nsen d ict. Wala, xu neccin nexs ad weḍḥen. Mara din ttemyiz, mara neccin ma meḥsubinc. Neɣ tinin neccin. Neɣ tinin ad nessen beɛda, nessen meɛna min nsekka neccin dayen ti. Sma ttemyizen ca imḥḍan. Yeɛni neccin. Waxxa, neccin ɛawed, waxxa nɣi teg ḥedd di lwaṭaniya, qa neccin waṭaniyin zi rebda, u meɛrufin x taqbict n Bni Sidal. Sma wa d lwaqiɛ, wa ǧi di tḥarek. Bni Sidal, sawa n jjbel niɣ n luḍa. Meɛrufin di lwaṭaniya-nsen, meɛrufin di nniḍal-nsen, meɛrufin di nec lejdud-nneɣ. Neccin lejdud-nneɣ tuɣa ayen cuni tinan d lmuḥaribin, fehmeḍ? Ad neɛqeb ɣer lmewḍuɛ, nniɣ-ac neccin lmeṭleb-nneɣ rra'isi, bas ɛawed bu xas akdeɣ, neccin ffɣen xsen lmuɛellima, xsen lmuɛellima, ṣafi, ɣaneɣ nec wa ɣari bu, la mamec qal laba, ma raɣ ca tran. Marra. Raɣ ca tran, marra. Nni teqqa marra. Imḥḍan. D imḥḍan, ya. هذا لا يعقل، يعني لا يعقل إنه، شوف، شوف البرائح نجا عندي مزيان ويسير بو المصير نس. مرة واحد يقرر المصير نس الوالد نس. وني هدي يجينو يقرر المصير. ها، يقرر شنو يجي نغني؟ لا، ولا. لا يمكن، لا يعقل. فهمت؟ لا يعقل. ماشي لأن مانايا، ما نديش غايني سنين وسنين نشي نضطهدين دي دكان تمسراين، نوحر. نوحر، نزد، يعني، نزد غاوم زوان، نسيور أك السيد المدير، مع أنه نسرا شان، عاوجن شان تمازيغت، قا المدير، قا يمو، قا يقا خا التهجم، قا حاجة ولله نشي نزد غا وبريد أيد نوسا. نزد غا وبريد، بالعكس، ندا غايس نشي نسانيناتي، ننتظريت، شحال نشي ننتظريت دانيناتي، يوزد غانا، يسيور كينا، فهمتيني، نرحب الزايس، نتعرف الزايس، نعاضيت قاع، نعاض كاين غير يشارك الوليمة، يعتذر لأسباب، إن شي خصهم السيوض ثابرات نوام. المهم، يعدو بخير وعلى خير. نشي نروح أنا عقوح، نتا يقا الشغل نساك المعلمة يوزد وقعت ثلاثة الأقسام. U cuf, xuc kmi, manaya mi. Lmuhim, tabrat nec tiweḍ, deg uzeǧif neccin. Neccin tabratin ɛad zun nessiwer, wa ɣaneɣ bu lickal ak ḥedd neccin. Walakin wa din bu cexṣana, yeɛni cexṣana, wa ɣaneɣ bu ca, yeɛni neccin. Ad jjen parti. Parti. Neccin ɣaneɣ ḥeqq waḥid, ḥeqq maṭlabi waḥid, huwa annahu kksen-aɣ lmuɛellima dar lmuɛellima. الله يجعل بارك الله. شكرا الأستاذ، بارك الله. الله يحفظك، الله، بارك الله.